Nyang meunan peuraturan. Mantong nyang peuraturan. Oh, hana cit katôp. Ha, kheun Kapolsek, tembak di tempat. Ku mantap. Dirayu. Di Iblih hana buet laén, ini ku sebab Iblih nyoe nyang keunyan buet-buet that jih. Buet-buet that, hana mina-mina jih buet Iblih teumangkôi hana tem jih. Jak u laôt hana Iblih. Na sigoe jak u laôt tu lôn peugah. Ha, Iblih. Jih buet-buet that, buet rayu gob galak. Rupanya rayu tu maksiat gob. Nyang keujeuet awak meu'en, awak peue keu meu'en game PUBG nyang lagèe that Pak Camat peugah bunoe. Alèh nyan peue lawét nyoe nyang chip. Nyan jih hana peugah-peugah keu gob, nyang hana buet laén, nyang buet nyan teubuet. Nyan teuma na tan Nabi Adam nyang jeuet. Nyang rayu Nabi Adam. Jadi bunoe na geupeugah lé Pak Camat, alhamdulillah, nyang beutôi that-that. Neupeugah lé Pak Camat bunoe nyan, nyoe na reuncana Pak Camat untuk tapeugah nyan nyang na peunoh bak wifi kan, nyang bak wifi, nyang bak internet, nyoe awak-awak nyoe, nyoe, nyoe. Alèh nyan peran orang tua paling utama. Tapi lôn tuan rasa peran orang tua lebih utama. Na nyang lebih luar biasa peran pemerintah nyang paling penting. Ureueng chik lawét nyoe taharap ureueng chik, ureueng chik pih pungo ma ngon yah ngon jih. Taharap anco ma ngon yah. Teuh hana péng bak ureueng chik, ilakèe jak bloe chip lempap nyan. Jadi droeneuh Pak Camat leubeh luar biasa kerja sama ngon Kapolsek, aparat pemerintah nyang laén. Nyan meusi aneuk miet meusapat bak wifi, bèk aneuk miet nyoe tatham. Peue cit wifi nyan teutôp. Peugah bak ureueng wifi, nyoe jeuem seukian, meunyoe basa tanyoe lheueh mugreb, hanjeuet buka. Keucuali poh 9.30 iwoe aneuk miet bak beuet, 9.30 jeuet, meusti tapeugah peuraturan, bèk peue kheun, bèk jra gob, bèk peugah. Alèh nyan poh 11 malam harus tutup. Hana tutup, nyang keudè kamoe tôp. Nyang meunan peuraturan. Mantong nyang peuraturan. Oh, hana cit katôp. Ha, kheun Kapolsek, tembak di tempat. Ku mantap. Peuraturan. Nyoe lagèe nyoe, nyoe peue arah lapangan bola, ha? Ah, lapangan bola. Nyan bak lapangan bola tipèk pamflet lom. Ka camat tipèk pamflet. Poh 6 seupôt hanjeuet na lé lam lapangan bola. 5.30 harus ka piôh meu'en bola. Pakon? Jak u meuseujid. Beukawoe manoe-manoe poh 6 hanjeuet lé. Bila poh 6 mantong na ureueng lam lapangan bola, juga kami tembak di tempat. Tiep peugah bak ma ngon yah, nyan mungken ka keuh sidroe aneuk nyang po, aneuk laén tinggai. Tapi meunyoe peran pemerintah nyan geupeugah, meusidroe hanjeuet deungoe. Oh, na meunan singoh neuba aju beudé, tum, timbak saboh lam lapangan, sampai kiamat tinggai. Mantap kan? MPU Walidi, Pak. MPU Walidi, Walidi nyoe droeneuh bèk neujak u lapangan, bèk ipeugah bak droeneuh salah droeneuh. Teukot lé MPU ka hambo ju ma. Kok beres. Hana masalah, Walidi ndeuk jeuet lôn peugah bak Walidi. Nah, meunan. Maka peran pemerintah penting. Ya, meunan jipeubrek ju teuntèe, bèk tadôk nyan. Lagèe ureueng YouTube piep rukok, bèk piep rukok. Tapeugah bak ureueng jangan misap rukok, jangan. Peubrek tu. Bèk jangan minum Aqua, bèk nyan tu, peubrek tu. Nyan, daripada tajak cok kaca kuang, hi, tajak keulawa sabé, ban tajak bak keudè, dum meukat. Itôp peubrek, habéh urusan. Ban tajak keudè, na Aqua, peue Aqua, mama Aqua hana lé. Peue meuai. Ha, meunan. Ya kan? Ha, meunan jih peraturan maka pemerintah nyan, Pak Camat bunoe mantap that, Pak Camat meunyoe ka neupeugah nyan. Nyan internet, bak keudè kupi, nyan, meunan. Itôp nyan beuh. Lôn watèe lôn eu keunoe seudeh lôn. Seudeh that. Pakon seudeh meunoe? Ban lôn treun dari Geurutèe nyan sob, lôn kalon moto cukup ramé, cukup bak warong inan. Ubé raya warong mata treun bak Geurutèe jih, sob, meutamon moto. Lôn kalon ubé raya ituléh beuhe that-that, ituléh kuah cue ipeugah. Asoe bloe kuah icue ipajoh lôn jih. Nyan phon icue kuah, dua roti icue asoe. Ilôn hana jeuet piôh, tinggai keu ukeue nyan. Hareuem tapajoh nyang kuah cu. Ka, lôn kalon paih bak gampông, peue dah, seungko mulat. Seungko mulat lom, seungko mulat, kuah cu lom hai tapajoh. Buka hok ka trok. Takot na ureueng gampông nyan inoe, ipoh kèe-kèe lom. Ka. Yo, lupi ya teuba keadaan, bukan na baju yo, tu lupi. Ka. Ilôn lupi ya ron hok. Hok ka trok cerita keu Nabi Adam ngon Siti Hawa tinggai lam syurga. Irayu lé Iblih, Iblih ikheun lé Iblih, "Adam, pajoh boh kayèe nyan." Bak kayèe nyan golom na nan watèe nyan. Ikheun lé Iblih, "Adam pajoh, meunyoe tapajoh gata geupeukeukal lé Allah, kareuna bak kayèe nyan geuboh nan boh khuldi, khuldi keukal." Nyan Iblih boh nan. Geupajoh di Nabi Adam. Watèe geupajoh, meunyoe basa nyoe ka meuramah. Geupajoh Adam ngon Hawa, meuteusut di pakaian syeuruga, teusut pakaian syeuruga, teulanjang Adam dan Hawa. Rhot kulah kama nyang na bak ulèe. Meunyoe kulah kama jameun peue takheun tanyoe, tupi keurajaan lagèe basa tanyoe na. Ha, topi lagèe jameun, meunyoe basa ureueng Aceh tu teungkulok keuh. Rhot mandum teulanjang Nabi Adam ngon Siti Hawa. Rupanya kon éh nan mantong nungku. Hikmah nyang paleng rayeuk, Allah neupeugöt donya. Peubuet dudoe droeneuh. Neupeugöt donya lé Allah. Maka gara-gara Nabi Adam neupajoh boh khuldi nyan na donya, geucok Nabi Adam lé Allah, neupeutreun lah u donya. Cara geupeutreun, geupeupisah Adam ngon Hawa. Saboh riwayat Nabi Adam ada di Hindia, Siti Hawa beurada di seublah Meukah keudeh. Nyan keuh bak geupeutreun Siti Hawa nyan geuboh nan uroe nyoe Jeddah. Ha, Jeddah bahasa Arab, jiddun nenek laki-laki, jiddah artinya nenek perempuan. Ya, meunyoe bahasa kamoe di Aceh Teumieng, nek neung. Ha, peurumoh nek aneuk agam teuh, nek neung. Ha, di Aceh Utara na ikheun mayeuk. Ha, atau mami. Oh, daerah Pidie hai mayeuk. Ha, Aceh Utara mami kheun. Meunyoe daerah Pidie mayeuk, hinoe peue takheun? Odong-odong. Oh, pokoknya hana lôn teupeue lôn, laén bahasa dia. Nyang keu nyan. Maka Nabi Adam ngon Siti Hawa pisah. Watèe neupeutreun Nabi Adam ngon Siti Hawa, Iblih nyang rayu Nabi Adam geupeutreun lé Allah. Jih peuteubiet luwa. Ha, walaupun jih hana pajoh, tukang yue pajoh jih. Provokator jih. Geucok Iblih nyan geupeutreun keunoe donya. Watèe geupeutreun u donya, Allah ka neupeugah laôt, neuangkot lam laôt. Maka Iblih peurtama that ikeunoe donya, eungkôt laôt ijak. Peubuet ijak keudeh u laôt, jak peugah bak eungkôt lé Iblih. Eungkôt. Nyoe basa tanyoe, hai, Nabi Adam ka geukutok lé Allah. Nabi Adam ka geupajoh larangan Allah. Nabi Adam ka geupajoh boh khuldi. Nabi Adam ka teusuet. Jak peugah lé Iblih bak eungkôt. Enteuk meunyoe ragu neuh, neulok kitab Mukasyafatul Qulub. Rupanya bai deungoe lé eungkôt, rata jak peugah. Ipeugah bak eungkôt nyoe, ipeugah bak eungkôt jih, ban saboh laôt ju ijak jak peugah. Rata ipeugah-peugah bak eungkôt. Watèe ka peugah-peugah keubrukan Nabi Adam, Allah ka keuh neucok eungkôt meugeutarék di lidah, syam, geupinah lidah bak eungkôt. Maka binatang nyang hana lidah, makhluk nyang hana lidah lam donya nyoe, nyang keu eungkôt. Uleue meucabeueng lidah. Manok na lidah, tikoh na lidah. Leumo ubé silop swallow lidah. Keubeue ubé silop mirado. Ya kan? Tapi nyang hana lidah, eungkôt. Hana patéh singoh beungoh neupreh mugée eungkôt lewat bak jalan neuseutôk. Oh! Ka bi eungkôt sineuk nyang na lidah beuh. Itu oleh ureueng meukat, empat eungkôt, ha, empat lidah kèe cok. Geupinah lidah lé Allah. Keupeue geupinah lidah? Karena galak that peugah-peugah keusalahan ureueng laén.